Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu. Un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia. Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper. Felis djabièrnè pa bo i bon bini den bo devoshonal diario. Awe nos ta na ocho di mei 2015 i pa awe e titulo di nos devoshonal ta E Mucha No A Spierta. Laga nos kuminsá ku un palabra di orashon. Eterno Dios, Dios di amor, nos ta gradisí bo i nos ta yama bo danki, Señor, pa e oportunidat aki atrobe ku bo ta duna na nos pa nos por habri i studia bo Palabra. Bendishoná bo Palabra awe meinta, den e nòmber di Hesus, amen. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Dos Reinan kapítulo kuater versíkulonan 30 i 31. I mama di e mucha a bisa, Manera Señor ta biba i manera bo mes ta biba, mi no ta bai sin bo. I Eliseo a lanta i a siguié. E ora ei, Gehazi a bai nan dilanti i a pone e garoti riba e mucha su kara, ma no tabatin ni zonidu ni siñal di bida. Asina, el a bai bèk pa kontra ku Eliseo i a bis'ele, E mucha no a spièrta. Un muhé importante di Sunem a traha un kamber pa Eliseo i Gehazi kaminda nan lo keda kada bia ku nan pasa ei banda. Gradesido pa nan hospitalidat, e profeta a pidi Señor pa duna nan un yu hòmber, ya ku e matrimonio no tabata tin yu. Ki felisidat! Pa un par di aña e famia tabata yená ku goso di harimentu i weganan di e mucha hòmber chikitu ku tabata rònt den kas. Pero un dia, ora ku ya kaba e mucha tabata un hóben, el a sufri doló di kabes severo i a muri. E goso a kambia pa tragedia i tristesa. E mama personalmente a bai buska e profeta kende tabata na Karmel i a bis'ele loke a pasa. Eliseo tambe a sinti tristu i mové pa morto di e mucha hòmber El a manda Gehazi urgentemente na e kas bisando e pa pone su garoti riba kurpa di e hóben, anto e mes i e mama a sigui tras di Gehazi. Eliseo i e muhé a sigui riba kaminda hasiendo orashon i yorando ora ku na un distansia nan a mira e sirbidó ta bolbe purá Ku e garote den su man, e mucha no a spierta, el a bisa desapuntá. Ora ku e profeta a yega, e kurpa di e mucha tabata poné den e kamber di bishita. Anto el a laga tur hende sali, el a sera e porta i a hasi orashon. Despues el a rèk su mes riba kurpa di e mucha. Su boka riba e boka di e mucha, su wowonan riba e wowonan di e mucha i su mannan riba e mucha su mannan. El a hasi esaki dos biaha i a warda. E mucha a nister shete bia i a habri su wowo i a lanta sinta. El a resusitá. Dikon Gehazi no tabata kapas pa restorá bida di e hóben? E no a hasi orashon? Sin duda el a sigui e instrukshon di e profeta kisas, pero nada mas. El a limitá su mes na simplemente hasi loke el a wòrdu mandá pa hasi. Mishi ku e kurpa di e hóben ku e garoti komo si fuera e garoti tabata tin poder mágiko, ya komo e no a logra, pensando ku no tabata su falta, e no a preokupá i el a bai. El a kumpli ku su deber i el a bai. Gehazi, e sirbidó kumplidó, for di prinsipio no a identifiká su mes. ni tabata tin e dedikashon personal pa e tragedia di e sunemita. E tabata inkonsiente ku solamente bida por duna bida. E tabata inkonsiente ku solamente amor i profundo interes, solamente fe bibu, solamente e poder ku ta bin di ariba por obra un milager. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, esaki ta sigui di ta bèrdat te awe. Tuma interes den otronan i lo bo kambia nan bida. Laga nos resa. O Dios di amor, nos ta rekonosé awe meinta ku nos kondishon ta mes un kos ku Gehazi. Nos no ta preokupá ku e mishon, nos ta djis kumpli ku un deber. Pordoná nos, Señor, i yuda nos pa nos por buska interes den otronan. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen. Mi kier a deseá bo un dushi dia. Ami a siña un kos awe meinta, Yudando otro, bo ta yuda bo mes. Te mañan ku Dios su poder. Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia, Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper.